Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, tedunnyane pikolihan pajak reklame daweg warsa 2013 molihang urati saking DPRD Kota Denpasar. Dewan ngaptiang Badan Pendapatan Daerah mawali ngulengang becik ring wajib pajak puniki. Napi malih rauh mangkin, Pemkot Denpasar sampun ngwangdehang Perda Nomor 14 Tahun 2013 tentang penundaan pemberian izin reklame. Anggota Fraksi Demokrat DPRD Denpasar Anak Agung Susruta Ngurah Putra maosang, panedunan pikolihan pajak reklame ring Denpasar sampun mamargi duk warsa 2013. Puniki kapanggih sangkaning wenten rencana penataan pemasangan reklame sane nabdabin medalnyane perwali sane ngandegang ajebos pemasangan reklame. Nanging rauh mangkin kawentenan perwali inucap kaurati malih. Susruta maosang, indik pikolihan pajak reklame sadurung warsa 2013 kakantenang ageng. Sakadi ring warsa 2009, molihang pikolihan pajak reklame kantos 11,2 miliar, raris ring warsa 2010 13,6 miliar. Selanturnyane, ring warsa 2011, pikolihan pajak reklame polih 14,6 miliar, saha ring puncaknyane ring warsa 2012 kantos 17,3 miliar. Artosnyane potensi reklame puniki ageng, nanging kahanan puniki maowah daweg perwali medal ring warsa 2013. Duk punika, pikolihan pajak reklame dahat tedun kantos 9,6 miliar. Nglantur ring warsa 2014, manggih 1,6 miliar. Raris ring warsa 2015, 2016, pikolihan nincap akidik dados 2 miliar. Sakewanten ring warsa 2017 wantah 1,5 miliar. Asapunika taler Kabag Hukum Setda Kota Denpasar Komang Lestari Kusuma Dewi maosang, perwali tentang reklame tahun 2013 sampun kecabut. Santukan sampun wenten perwali anyar, inggih punika nomor 38 tahun 2021. Susruta taler ngaptiang malarapan perwali anyare puniki sida nincapang pikolihan pajak reklame tur sida sayan ageng. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.